Bu le phe a dinga chu man nikho hijongle tuni hi lhaset ni dikho, ka ni dikho jong chu ahipon, kei jong ni vela chun ka lhasam lheh in, ka kap in, ka kah vanga hi ka ji chunga ka lungkim lou le, ka lhaset ahilou le, akivat um, ka sit a um jeh a ka kah ahipoi na, keima own selfish desire, keima le keima ka kichang ngailut jeh a ka kah ahipoi na, ajeh chu keima ka kichang ngailutna ka lunggel a chu, ka ji hin i umpi nalai hen lang nopsel in kium le kati hin, chuchu kei chang a di bou ahi in na. Ahivanga ka ji a dinga hi ka gel lai le, ei, mihem ten jong theichang hi hen lang, an che lou hin hijong ile, i lo phat le, atah val a kilou poi na, adong val jong akilou pon, aneh ding ahoi di lai tah, atui lai tah, phat cha a kilo nom ahi na. Eiho mihem ten ban, i ga sah lou, thing ga, song ga, ho ban ahoi lai tah i dei u le. Ka ji hi, aham toh achan in chaga ahi, i tiuvin chaga ahi le ama hi, kei het thei di dol pen a chu, immunization lou jong hi kikah pha lou ding ahi, ti ka tahsan in na. Ama aneo lai a ban, ama toh kei khang ka kum hung kikhet dan ahi, ka kikhet mama hung in, ka gel lai le, chulai a chu khantou lou, khang jong keh khat ahin ho pai, malaria, ipi pi nan ho jong e khat in. Chi lou kikap lou, nu le pa ang lum a ana um lou chu, chulai ang chu ana thi thei tai na. Ahinkho achanna di tampi ana um ahin, ahivangin, nu ang lum, pa ang lum akoi lou a. Leiset a tahsa in hatna ding, damna ding tampi ana mu jou lou vangin Pathen in, eiho, mihem mu thei lou khut a, hichan hi ahin phasah ahi na. Pathen in lunglhaisel a aphat ahi ta, lungtup amolso, alunglhai chan a akilah ahi in, kei jong nangho vet ding le mi houlim ho jouse sei dingin achom lheh jing in na. Nupa hinkho ka manna hung hi lha 8 bou ahi in, ahivangin lha 8 chu damsel a umkhom, kipah tah a umkhom hung jong ka hi poi. Lha 3 ham hi tahsa ama hi, henge asung langa chu mu lou a, hetdoh lou a chu atho lal um ding ahi, ahivangin eiho la chu ama adamna nikho hi lha 3, lha 2 ho hi ahi in, ahivangin lha 2, lha 3 a ka hinkho man hung i kipasah dan, ka lunggel ahet dan, i khaukhah dan hi, hinkho 20, 30, 50 ka man khom hung sangin jong acham kimsel in ka thum be ding, ka sit be ding jong khatcha ka mu poi, ka lung alhaisel e ti ka seidoh nom in. Ken jong numa ka lenna hung hi hen lang, adammona a ka sin hijongle, hiche kana bol poi, hiche akivat e, ka tina ding, ka kisihna ding, ka lungneona ding jong aum pon, abonchaken ama ka sin dan jong ka lung acham kim soh kei in, ama jong alunglhaisel ding ka kinem in ahi. Chujeh in ka ji hi ka lhalal poi. Tuni in ama hi chaga ahi, chaga ahi kitin thomhao tah in ahilou le neo tah in, genthei tah in kilha jongle ama hi tunia hi ahaina hu Pathen aneipan akilah ahitan, atahsa hi leinoi alhun a patsah a, Pathen in leivui a in alah uva chu kile kit ding ahitan, ahivanga Pathen loupi nia, aloupina jouse toh, avantil te toh, alhantum ho hung pui ni teng ka ji hi kei sanga, tuin ama chaga ahi kiti hen lang kei nopsa tah in nu le pa, u le nao nei in kating, hinkho nei in, kei anomsa jo dan in um jong leng, ama hi chuni teng chule pa in alhantum ho ahin kou ni teng ka ji vang hi kei sang chule ken ka ji ka hetthem dan le lhagao hinkho a itobang mi ahi ka muchen dan ahi. Chulai a mi hop thum lah a hop ni sanga hi ka ji lallukhuh a ahsi hi chong tam ding ahi ti kilehsah tah in ka seidoh nom in, hiche jong hin ka lung among in, kei jong chanpha numei nunnom ka hi e ka kiti nom e. Mi sei dingin kum dongcha a aji um ahi, tuhin ka ji phung jong ka kipuh jou poi. Cha le nao jong ka nei poi. Ka ji hi ka lunga bou ka kipuh ding ahi. Ka ji ahi e ka ti a, ka kipuh ding, ka kikoi ding jong ka nei poi. Ahivangin athisan a apenpi, asopi, anu apa, ani agang, Apena, apute sang, aloi ho, apai ho sangin kei hi chanpha kakisah e. Pathen in achapa tahsa gu le phia leiset a ahin sol gutna, ahin pensah gutna chun numei jouse nao anei thei ahi na. Numei khat penpen oiya apensah poi. Ahin, aven ahile, Mary chu aven ahile, numei thengtah, numei dingchangtah ahin, ama chu lhentumin ana lhengin, Pakai Jesu chu nungah thengtah Mariam oi sungin ahung kipenge, akitin tuchan geiyin akiseiyin ahi. Kei jong, henge, ka ucha lah uva dinga jong kanun asei banga hi kei hi aneo pen jong kahipon, ahivanga kei hi alhasam pen kahin, genthei thoh theilou pen kahin, ahivangin kagel a le ka u a insung miten achan joulou, chan loupi kachan hi Pathen in kei vang eisonge, kei imacha ka insung mite lah a alhasam pen imu jongle Pathen in kei vang lhentumin nei ahi. Hiche jeh a hi lhanga jong kali, kaji tahsa gep leuva, sum hihen lang, pai hihen lang, lunggel hihen lang, thakang hijongle asopiten ajan joulou a jong kakijan ahin, chule api aputen mun chom ahi tia avil joulou vanga ken sun le jan a aneh aduchat chan kanehsah thei a, alunggel akipana hihen lang, alhasetna hijongle aboncha keiya kajahpeh a, kalhamonna thei chan a kalhamon a, katilkhouna thei chan a katilkhou a, insung mite athisan kivahpi a penpi hon achan lou, phat amu joulou jong kei koma aboncha keiya Pathen in chu phat jouse chu eipeh ahi jeh in, numei nunnom chan phatah kachange kati nomin, tuni in katahsa kalim le kamel kikhel hen lang, gop louvin kating, kaji kajanna in sum le pai ipi thah le jung gop lheh jongleng kamel jong katahsa jong kido ding ahi. Kasum jong kalo a kakijan ahin, hung Pathen, government in eipeh kit ding ahi, kadam tokah sea chu keiin kagalo ding jong ahipoi. Ahin, nang, ahin, kachan loupi kasah pen hi, kaji kasinna sung sese ahi, kaji kasin seh hilou a, Pathen lhacha ahin, pastor ahin, chaga ahin, hicho jouse phatthei hi kamu kit ding ahi, ti kamalam hinkho a dingin jong lungmonna chautah chu hin ipi in kakipah in. Chule, kipa thu jong kahin seidoh nomin, IBMC pastor ordination ahin mu in, wedding kanei hungin, ahile, abanin mission field kache hung tan, hitichun kahung hung in, ahung dam phat, ahung dammo phat hin, kapa hi, ka u, kajipa masang jep ma July date 1st a hi, Guwahati cancer diagnose ahitai ati phat na hi, Lamka a patsah Guwahati hi ana dal u hin, keiho jong lungleng vai tah, thomhao tah a kana um u ahin, keini jong hi kalungkham mama jing hung ahin, ahivangin ka u adammo e kiti ni a chun, kapa nat kapu sang chun, hops, plus 10 in agih chu min na, chula chu, kangai pen, kangaichat pen chu koi ham, chula chu kati le, kanu kapa ahi na. Ahivanga kanu kakol a, kanu in chi pohgih hi hoila pohgih be ding ham, kapa cancer aumpi in, kapa cancer nat jong asan thei lou lai ahin, chi ken hoila kathut tam kati, kanu jong kakol thei poi, kapa jong kakol thei poi, ka u te jong kakol ngam poi, ajeh chu kapa nat jeh a lungding lou tah a um lai tah u ahi jeh in, koima kakol ngam hile. Ka chi, ka u Lele in inkote lang ho kakol in ahile. Thuboi lai, ipi ipi lai jeh jong chu ahi jeh in chun, aban le, ka ki admit, ka kibol niu jong hi jan ahi jeh in, koima ka kikol doh ahi na ahile. Ka nu neo teni, ka nu penpi teni, Shillong a khat um ahin, khat West Bengal a um ahin. Amani chu na in ka kikol doh in ahile. Ka kap den jing tan ahin, ahivangin, amaho chu, ka nu ahi, abol ti dol ma abol u ahi. Chulai a chun, hiti chun aum um in ahile, ka kipana tah khat ka lunggel seina ding ka nei lou tan IBMC director pu, ka pa Ngam in, ka jipa phone a in call in ahile. Ngailu tah in boi in tin, in hou in taona in manpeh in ahile. Kei jong chulai chun tun vang ka pohgih jouse ka selhah na ding aume katin ka kap in aman taona in manpeh in. Kaji hospital a kathut ni chan seh le ama hin taona in manpin sum le pai a jong eikilhonpi jingin. Ama chunga jong kakipah mama jingin, kakilesahpi mama jingin. Aman tuni jat ahi jongle, aban chule Assam, Karbi Anglong, Manja Mission Field kachena hunga, CO Pu Kauhao jong, ama jong hi ucha tah, ucha sungpeng tabang mama kagel hung ahin. Chena gamlou ahi jeh chun, kivaipoh dan, ahiloule mi kimanchah dan hung kahe ji hung ahin, chujeh chun, hiti hin, ka u hi kasei leng kasei nopna chu ahipon, ama hi pao le ham lang hi kei sangin jong aphal mo jam in, hiche jeh chu lou le ai, ahiloule thil dang choh ding ti ho jongle hin, aneo pen a gasei dinga chu gas ho tabang kilahna ding, tui ho tabang gachoh ding ti jongle hin, keini hi kabing cheh ji hung nalai ahi na. Hicho chan gei luchang nat lou ho chan gei a hi choh ding, lhai lena ding aum phat le, ka u Hao, Pastor Haopu, CO Pu ama hi hiti hi phone kabol jing jeh a kadei dei a hiti hi kakisei ji ahin, aman jong kanatna tin chang hunga hin hiti hin ibuipi jing hungin, idallut jing hungin, ikhoukhah jing hungin, ama chunga jong kipa thu kasei nomin, ama jong kakilesahpi lheh in, kaja lheh in ahi. Chule ka u in Sipijang a school, Salem a school ana kai lai a, aloi S Molnom a um Bikas kiti Nepali ahin, ama hi eimi, eiho eimi tabang ahin, ama anaopa Vishal kiti hi Guwahati a um ahin, ama hin tu chunga ama hin ka u hi physically hihen lang, mentally hijongle apoh lele ahi na, ka u hi lam jong ajot thei lou ahitan, hospital kikah hoa jong ama hin apoh lele ahi ti hi, ama jeh a hi hichan gei gei kahin kilut thei ahi katin, aman jong tuni eilunglhempi hin, eilunglhempi lheh in, jing jongle, ijat tah hijongle ama chunga jong kipa thu kasei nomin, Pathen in ama jong ama lama amapui jing tahen lang, phatthei hin boh teitei hen kati nom kit in. Chule Guwahati a KSO members ho jong tunin kahoulim ja pouvin tin, agel jong agel phah lou maithei u ahin, ahivangin KSO ho jong kakipah lheh jing, KWS adeh a KSO President Golhang James ama hi kalungmonpi lheh jing, eitia kakihetpi kha jong hilou, ahivanga kajipa Guwahati a kaki admit ni ahi, ajan jan a hi thisan khat ngaicha, unit khat ngaicha ahi, tichun kalhohsa lheh jingin ahile, kiki admit panpan, ipi bol ding, ikhat ding jong kihelou ahi ti thisan hung ngaichat panpan chun kalhohsa lheh in ahile, kapa ana dammo laiya, KSO Secretary Gugun Baite aman thisan ana pe hin ama chu, a number kanei jeh chun ama chu ka ikhat le President pa chu in khat in, in pe in le ama ka call le aman jong, kalim kamel amu nailou jeh chu hintin, he u eitin, he u lungkham hih in, Guwahati a chu hoilai hospital, hoilai blood bank hile thisan chu um soh kei ahin, ana kilah in angaicha cha keihon adehsah ti phat le ken hin ol ngaito tange tin, hiti chun ahung hi ahile, hiti chun ache che in ahile, kalung jong amang sesu in ka u hi thisan Guwahati seh seh a kahin channa jong hi thisan hi kasei khel lou ahile unit sagi ho hi val ahi ana. Chu jouse hi aboncha keiya Guwahati KSO hon aboncha keiya replace eibolpeh u ahi in na. Amaho chunga jong kipa thu kasei nomin, Pathen in Guwahati KSO, KWS ho jong alenggam natoh nau chule amahon blood donation theme a kisem u Good Samaritan Aid kiti ho amaho jong Pathen in, a member jouse le akipedoh chengse jong Pathen damna hinpe jing uhen ti Pathen koma vang kathumpi nom kit in. Chule ka u chungchang a hin sei kit leng, ka u hi chaga ahi, kiti vang din. Ka u hi chaga ahi e, tin ahinkho tuni a thusim hi kakichaisah nom poi na. Kakichenna hung hi lha get ham ahin, kum khat kalhing hung poi, ahivangin kakihetna hung hi kum thum val ahi na. Kakihet hung a patsah hi aman kei koma katheng tah a sei chu ipi ham tile kachaga hinkho, kachaga hinkho akile ati ahi na. Eiho mitmu a chu henge nopsa tah in kaum man hung poi, chijeh chu achaga hinkho akile man poi iti mai thei u ahin, ahivangin ka u hi tuni hin chaga lhah in kalhah nom poi, chaga ahipoi. Aman kum li masanga kana kihet hung a chu Aman asei ji chu ipi ham tile, kei mut sih le, kei mut got sih le, kei mu thei ji poi, ka neo a pat sah hin, ka kigel jing jin, ka malam hinkho hi, koi toh ka um a, ipi toh ka che, ipi toh ka ikhat ham ti, ka future di hi, ka gel gel jing in ahin, ahivangin ipi ti sei dam, a len det na di, destiny hi ka nei thei poi, ka mu thei poi, ahivangin nang toh kihet na pat sah, nang toh i kihou hung, i kingai hung a pat sah hin, chapang cha na hi vangin lungmon na chi khat hi ka nei in, jan jong le kigel lou in kei mu thei tai ati in. Chulai a hi ka chaga hi, ka chagat hinkho a kile tai ati ahi in. Chule, ama hi ka gel jin ahile, nu lou pa lou kiti le chun chaga ahi tin. Tunin jong nu lou pa lou ti pou te, chaga ahi poi ama hi na. Ka nu, ka kichen hung ding hin, ka nu jong asei tan kei hi, neo a pat sah hiti chu phai a, lekha hung sim, mi banga chu lekha gunchu tah sim ka hi lou vang chun lekha hi ka he thei in na. Sot tah sim hi jong leng chomkhat ka vet jong le ka he thei in. Hiche jeh hin ka inkote jong hin ka lekha sim hi, ei ha supportive nom uvin, midang banga chu i neo a pat sah chu hiti chu phaitol a hung kium hi jeh chun thinglhang ngaina hong hi ka na nei behseh hi le. Hiti hin ka umna hin ka mo lungmon mon in kei hi very competitive mind ahilouleh le kihambol mi ho jong ka hi hi na. Mi kon khat chu aloi ama sanga ahung hat jap, ahung them jap jong le te nom tabang ho khat ko hi na. Kei chu ka chuti lou hi. Lekha ka sim jong le ka kihambol lou, ka sim nom bep bep, ka sim ka mut so le ka mut na hiti chu hin. Result ahung so jong le ka ginchat sanga hoi jong le, ka ginchat sangin ahoi e ka tin, ka ginchat sanga hoi lou le, ipi ban kisim kha lou ka ti, hiti, ipi ti sei dam, self sufficient khat na, chan chunga kipana chamkim khat hi ti ka nei in na. Mi toh ka kigel ji phat le khat vei vei ding ka kigel sit nam che. Mi hi bang chi le thipna kitet lai hin, ipi da kei hi, ipi da ka chan chung hi chua hi, kihambol be na nom ho hi ka nei nom lou ham ti ho hi ka gel jin na. Ahivangin, chong chu Pathen in eipeh khat hi in tin, hiche ma bang chun, ji lhen dinga jong hin ka kilo si poi na, ka kilo si poi. Numei dang hal khat chun amel hoi ding, in cheng ding, service nei ding akiti na. Kei vang kum lhomcha khat na service ka nei ahi in, ka u toh ka khet na jong chu ama hi, ama lekha sim sim lai hi nalai in, kei chun chulai chu lo chu ka tam nei lou vang chu neo neo chu ka na nei hi tai na. Chuchu, chulai i khat na chu mi ho sei in jong, kei hin sang tah tah tup ding, ahilou le, len tah tah tup ding, ti khun mi hin na gel le na, kei hi ka neo a pat sang, very socialized, mi kam tam ahilou le, mi lah a lha jong ka hi hin na, houin ka kai khu ka chi le, in ka chi pai na, mi ipi ti sei dam, mi ka kifamiliar, ka kihetpi behseh lou chun, 50 vei i kou jong le, kihei ponge ka ti le chun, ka jot na jun jong kei ho khat khu ka hi in na. Mi toh kimo hou hou behseh chong khu ka hi hi in le. Ahivangin jia jong hi mi ho gel i khat ho te, mi ho hin sang tah ipi pi tup inte ati, tiu, ati diu ahin, ahivangin ka u toh ka hung kihet na jong hi khosung, vengsung, insa inlhang hon jong asei thou ji na. Service nei hi a, hiti ti i khat inte ati ji na, ahivang ken ka sei na chu. Ka pa hi junior na hi na, ka pa hi, ka pu ka pa te hi ka khang uva haosa ka na hi uvin. Nei le gou sei dinga chu, mi nei chan chan kipha hi jong le, ning lhingsel a hung kisei len ka hi uvin. Ahivangin ka pa hi junior ana hi in, junior khat chun insung maicham hoisel in asem thei poi na, aji acha houin akailut jou poi na. In suti ka hung ji in ka kile ti phat le, ka nu in ka pa room a ju kham hen lang peng lau lau jong le, ka nu in ahung ji in, i tao, room a i taopi jin hiti chun ka um ji uve na. Hiti jeh chun ipi Pathen koma ipi ka thum am ti, ka ti le, Pathen kei vang phatthei nei boh in, nopsa tah in nei koi tan, tuin jong service jong ka nei tan, pasal hoi jong, hao jong, nei jou jong, hol ponge. Ahivangin, bong ching jing hi jong le, Pathen cha ding, ka chate toh kei houin a ei kailut thei ding. Chule, ka nu le ka pa, anu le apa banga, ken ka lungset le ka ngai banga ei lungset ding. Chi bouseh hi ka thum ahi na, ka thum na hi le. Ka u toh hiti ka hung kingai a, ka hung khat nunga hin Pathen koma ka sei chun, Pathen, ka thumna sangin hoijo neipe na, ken nangma na gin, nangma na ja ding ka thum ahin, tun vang Pathen nangin na khut tah a nahin kisei len, Nangin anu le apa nahung pen, nakiseilen neipi in, chucheng seh seh chu hilouvin, na Bible, na thutheng hin sim chule, pastor na hin tong ding khat neipi in, chi kachan dingin, athupi vah ding kakipah e kati na. Tuin jong Pathen in eilahpi tai, kum khat jong kamonpi poi, eilahpi tai. Ahivangin Pathen koma kakiphin nom poi. Ajeh chu Pathen in eipeh nia chu, Pathen, chi hi kei a dingin alu behseh kile la in kana ti poi. Pathen koma, Pathen kathum sangin hoi neipi in kakipah e kati na. Tunia jong hi kaseinom chu Pathen in eipeh ahi a, Pathen in eilahpi ahitai. Pathen in leiset a dinga hi sot um le kacha hi hung boh khante ati jong hi ding ahi e. Ahilouleh aman hichan geiya dinga hi alaitan mong mong jong hintin. Keiin vang ka u, ka mi hol khat sei dinga chu, avangse nalom e, ati nom diu ahi, ahivang kei vang vangse jong kakisah poi. Min eimu neo jongle kakisut, neo kakisah poi. Ajeh chu kaji toh kakichen a, lhaget jouva meithai hijongleng kamansah khatcha umpoi. Kamansah khatcha umpon ahivangin leiset min jong imohpeh theilou. Thil lupen tah khat eipeh ve, chuchu ipi ham tile, ka u adam laiya chun kalungmonpi in, kakiletsahpi in, kakipah in. Ahivangin ahung dammo a patsah hin, taona kahat cheh in, Pathen a kakibulphuhna hi adat cheh nahi. Tuin jong Pathen koma challenge khat kapeh ji chu ipi ham tile, Pathen, ngailutna Pathen nahin, kaji toh kakingailut patna, ngailutna neilou tah neikhen hung ahin, ahivangin kaji in ngailut tah eidalhahpi, nang tahsanna, nanga kibulphuhna datchan hi kakituh chah kei ding. Leiset in, lhaget in, nilai tan hung jongle chun, naloupi kiphon nia kahung thokit hung tengle vang, nangin jong navan gam thenga kahung lut hung tengle vang, nangin jong neisukhan jou hung tapon nate. Chuchu ka challenge na nahin, chuchu chuti tengle vang, tuchung hin kaji kachulha jou tapoi na angin. Ahivang chuni le vang chun, kani hunga na anga kahung lhun hung ding, lallukhuh kakisan hung ding, ka lallukhuh hunga ahsi chong ding, chuphat le chun vang tonsotna kahin hung ding, jicha hi hung hih jongleng thakhat na kaum hung ding, chuphat le vang chun nangin neijou tapon nate, chuphat le ken kajo ding ahitai, kati ahi e. Hichan chun kathusei jong ngatang kating, katha jong alhasam behseh in, kasei ho jong, kasei masat ding, kasei nukhah ding ho jong kahet chen hih in, amasapen a kahin pat ding ahin, hijongle kathusei chu gihtah a kangah nom lou ahi na. Kasei banga chu kaji hi chaga a kalhah nom poi, nu lou pa lou in kalhah nom poi, chule kakichenna hung, kanupat hinkho hung hi achom val e, chi hin kalhah nom poi na. Hiche jeh chu hiti chu abon kei a kahin sei, kei a ding achamkim soh kei, kathum be na di, kathum be ding aum poi, kasit be ding aum poi. Chule aval behseh tai kati ding jong aum poi na, kalung achamkim sel e kati nom in, chule achaina dingin tuni hung jouse, chule ka u adammo a patsah a, society wise a hihen lang, mi chan cheh a hihen lang, chule houbung hiti mun chom chom a hijongle ama akihetpi, a school kaikhompi, a student ho, ahilouleh hitia chu social media a kona, kabuina hung, kanatna hung hin he ho, keini tah mial in imu kha hung hen lang, ihe kha lou hijongle ihin kithopi ho chung a nabon chakeuvin, aletna pang hihen lang, aneo a pang hijongle kipa thu kasei nom in, chule tunia hung jao hihen lang, hung jao lou hijongle nachung cheh uva hin nabon chakeuvin nathilpha bol u chu kahei poi, wasted ahipoi. Apanna umlouvin ahipoi na. 10 cha nin thot u ahijongle kei in kahet lou aumpoi, abon chakei in kahe e, kati chu, abon chakei in kahet in kalungthim a kakipah in kakimelchih jing ding ahi ti chu avel a kahin seidoh nom ahin. Chule aban le kei ka mission field, kei le ka u ka mission field hung Manja ho chunga jong amaho in tuni hin khat kahung ni chu kalhasam behseh in hile kipa thu imacha kahin sei jou pon ahivanga mi jouse lah a kahin seidoh nom chu ahile, Assam eiho, eimi ho chenna khu iheuvin, lhagao a jong lhasam, chihna thepna a jong lhasam, hiti hi khantouna a jong lhasam ahin, khu ichenna ho jong khu ivet le eiho langa kho neo chu, in 20, in 30 ahin, ahivanga Assam langa chu kho len iti le chun in 10, in 50 ho bep ahin na, akivah nau jong khu ivet le thinglei, rubber lei, aban le thinglei lhongan ahiuvin na. Sum hi, atam muna diu jong in chendoh na di jong aum behseh pon, ahivangin kahung kijanna hunga hin houbung chantin in jong tamtah tah in eikithopi uvin, amaho chunga jong avelin kipa thu kasei nomin, Pathen in keini kanatohna hung ka mission field hunga lhagao lama lha thum ham ana kimangcha jing hung jongleng kataona jinga dingin chule agam le amite dinga katao le vang kathumpi nomna chu khangtou louna, nat le sat tamna, gam hahsa hi jing jongle Pathen in eimite Christian te chenna sung Karbi Anglong Manja, chule athinglhang lang ho ka mission field jouse hung Pathen in alei phatthei boh henlang, amite jong hatna pe henlang, nat le sat hahsatna tamtah agam hijongle Pathen in damtheina pe jing u henlang, keini in lhagao le tahsa in ka mission hung chule ka ministry hung kadei bang hung le phat sottah tong hung jong jou hung hijongleng tunin Pathen in ka mission field hung ho jong keini chunga phatthei abohna chung hung le keini toh ban hi Pathen in aman achamin hin kitoh teitei hen ti chu avela kaseidoh nom ahin. Mihem hina ka ute, ka naote, ka nute, ka pate tunia nahung chan jouseu nangaima diu, nabilva thol lou di kasei kha umle nei ngaidam uvin lang, kasei khel umle nei ngaidam uvin lang, kasei kha um jongle nabonchauvin. Kasei bang chun kei le ka u hi nei lainatpi hiuvin, kei dinga kachanpha ahin, malam hinkhoa jong Pathen in eichanglha lou ding ahi, Pathen in eikipanpi jing ding ahi ti lunglen tah in ka umin. Chule tuni nei hung lhatpi nau jong kakipah in, chulai hi kakigopna mun hung ahiloule kaji chenna ahiloule hiti chu ipi ti sei dam, kihol tah a kachenna hung ahiloule houbung mite, khosung mite kavil khahsa hunga, hiti chu nanghon jong keiho nei manchah uva, keihon jong nangho kamanchah uva, ina kiloikhomna mun u hi hijongle, tuni nikhoa kilom sel le kitoh sel a nei lhatpi jiuvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei e, kakipah e.